Dieu God voulait que les hommes le découvrent wanted men to discover him en regardant la création. By watching his creation. Dieu s'est révélé à l'humanité. God revealed himself to mankind à travers ses ouvrages. Through his works. Dieu sait très bien God knows very well que quand un homme est honnête, that when a man is honest, il exalte toujours he always lifts up l'auteur des œuvres. The author of the works. C'est ce que les hommes font tous les jours. That's what men do every day. Quand tu vois quelqu'un qui a une belle voiture, when you see a man who has a beautiful car, tu dis ah il est riche. On ne dit pas la voiture là est riche, hein? We say ah this man is rich. We don't say that the car is rich. Quand un joueur de football marque un but, when a football player scores a goal, frappe la main sur sa poitrine, he start beating his chest. Vous dites que c'est moi, je suis seul, puissant. To say that it is me, I'm the only one mighty. Et les gens reconnaissent que c'est vrai ce qu'il dit. And people acknowledge, they know that it is true what he's saying. Quand les hommes sont invités, when men are invited, à regarder le soleil, to watch the sun, et à dire que oh Dieu est grand, and say that oh God is great, ils refusent de le faire. They refuse to do so. Ils préfèrent même se mettre à genoux devant le soleil. Well, they would rather kneel before the sun. Dieu veut que les hommes regardent l'étendue des eaux. God wants men to see the way the water is extended. Et qu'ils reconnaissent que le créateur de ces océans est puissant. And acknowledge that recognize that the creator of these oceans is mighty. But they don't do it. Ils voient le serpent. They see the snake. Il se met à genoux devant le serpent. And they kneel before the snake. Ils voient un gros baobab. They see a big tree. Gros baobab. Baobab. A big tree. Baobab. Big baobab. Tree. Forgive me. Forgive me. Et la parole dit. And the word says. Parce que les hommes. Because men. Ont refusé. Have refused. De le découvrir, to discover him, de l'adorer, to worship him, en regardant l'œuvre de ses mains, by watching the works of his hands, il envoie contre eux la colère. He brings against them his la wrath, colère, his wrath. Il se fâche, he gets angry, et il est maudit, and he curses them. La colère de Dieu se révèle du ciel. He says the wrath of God is revealed from heaven. Contre toute impiété, toute injustice des hommes. Against any ungodliness ungodliness and wickedness qui of retient, man, qui retient injustement la vérité captive. Who keeps so truth unjustly. Ils ont caché à leurs enfants que le Créateur a créé toutes ces choses. They have hidden to their children that the Creator created all these things. Ils leur ont dit que les gorilles, les crocodiles vous ont créé. They told them that crocodiles created us. Que votre ancêtre c'est le python. That our ancestor is the python. Et ça ce n'est pas l'Afrique seulement. And this is not only in Africa. L'épître ci n'était pas écrit aux Abidjanais, c'est aux Romains, c'est aux Européens. This epistle was not written to those living in Abidjan. Il y a des gens qui pensent qu'il faut interpréter l'évangile autrement pour toucher les Européens. People think that we should interpret the gospel in another way in order to move. Ils ont adoré les arbres. They worship les reptiles. Reptiles. Ça peut changer de nom. The name can change. Mais c'est le même diable. But it's the same devil. Et Dieu a maudit. The God has cursed. Ils sont devenus fous. They have become unwise. Dieu a ôté le discernement spirituel. God has taken away spiritual discerning. Ils sont effectivement devenus fous. They are truly a fool. L'homme est devenu fou. Man has become fool. Même devant la tortue, il se met à genoux. Even before the tortoise, they kneel. Et Dieu a envoyé des souffrances dans le corps. And God has sent suffering in their bodies. Et Dieu les a livrés même au mensonge. And God has given them over to lie. Il les a livrés à l'immoralité. Dit comme vous voulez, allez-y, commettez. Maintenant, même avec les bêtes, les animaux, les hommes ont des rapports sexuels. He has given them to immorality. He's taught them that the way you want to live, go on. And then they have a sexual intercourse with animals. Dieu n'a pas changé. God has not changed. Même toi qui es dans la salle. Even you who are sitting here in the hall. Dieu veut que tu écoutes,
qu'il a guéri quelqu'un. God, que tu te convertisses. God wants you to listen that he has healed someone for you to be converted. Jésus a dit aux Juifs. Jesus taught the vous Jews. Vous ne me cherchez pas parce que vous avez vu des miracles. You are not seeking me because you've seen miracles. Vous voulez manger le pain. You want to eat bread. Ça veut dire que les miracles ont été donnés à Jésus pour venir convertir le monde. It means that miracles were given to Jesus to come and convert the world. Dieu veut que les hommes se convertissent. Quand ils écoutent les témoignages. God wants men to be converted when they listen to testimonies. Si tu ne te convertis pas, if you don't get converted, la colère de Dieu t'est réservée. The wrath of God will come upon you. La colère de Dieu t'est réservée. The anger of God is there for you. Et tu n'échapperas pas. And you will not escape. D'abord dans ce monde. First of all, sur cette terre. First of all on this earth, il va te rendre fou. He will make you unwise. Fou ici pas que tu seras nu dans les poubelles. Non, fou que tu es là, tu ne connais même pas le but de ta vie. Not that you will be naked and going in the rubbish, but just to mean that you will not even see the goal of your life. La Bible dit, the Bible says, les fous disent, the unwise say, mangeons et buvons, let us eat and drink, car demain nous mourrons. For tomorrow we will die. Donc quand tu vois quelqu'un qui pense que vivre c'est boire et manger, c'est un fou. When you see somebody thinking that to live is to eat and drink, he's a fool. Quand tu trouves quelqu'un qui pense que dès qu'il finit le travail, il va dans les maquis, il reste là-bas toute la nuit. C'est un fou. When you see someone who thinks that after work he should go into the pubs and stay there all night, he is a mad. Il adore la bière. He worships beer. Quelqu'un a même inventé une église biramicine. Et pour eux là, c'est la bière. Ils dansent, ils boivent la bière. Somebody, ils sont devenus fous. L'homme est devenu fou. Somebody has even invented a church. There they worship the beer and they drink beer. Man, oh, la colère de Dieu. The wrath of God se révèle du ciel. Is revealed from heaven. Contre toute injustice. Against any injustice. Contre toute impiété. Against any ungodliness. Les hommes of men qui retiennent la vérité captive. Who keep truth. Ils connaissent la vérité. They know the truth. Notre sœur a rendu témoignage ici. Our sister testified elle here. Elle était à la chorale. That she was in a choir. Elle avait la même voix que sa belle-sœur. She had the same veil as her sister-in-law. Mais 4 ans d'inimitié. But 4 years of enmities. Inimitié réelle. True enmities. C'est-à-dire consciente. Elle était consciente. She was aware, conscious. Mais elle disait. But she said, on doit m'enterrer avec des fanfares. I shall be buried with brasses. Quelqu'un est vivant. Somebody is alive. Rempli de haine. Filled with hatred. Tout son désir. All his desires. C'est que quand elle va mourir. Is that when she dies. Il y a des fanfares. There should be some brasses. Dieu a enlevé le discernement. God has taken away her understanding. Pour ramener Job. To bring Job. De ses discours insensés. From his unwise discourses. Qu'est-ce que Dieu a fait? What did God do? Dieu lui a dit, est-ce que tu connais l'éléphant? God told him, do you know the elephant? Dieu n'a pas parlé beaucoup. Il dit, tu étais là quand j'ai créé le lion. God did not talk a lot. He said that, were you there when I created the lion? Il lui dit, tu peux attraper le crocodile par la maison. Can you catch the crocodile with a hook? Et tu connais la terre sur quoi elle est fondée? Do you know the earth on what it is grounded? Et les étoiles, les étoiles. And the stars. Job est tombé à genoux. Job fell on his knees. La nature te presse. Nature itself preaches to you. Et tu endurcis le cœur. And you harden your heart. Tu seras puni. You will be punished. Et Job est tombé à genoux. And Job fell on his knees. Il a dit à Dieu. He told God. Je me repens. I repent. C'est ce que Dieu attend de toi. That's what God is expecting from you. Et quand tu te convertis, when you get converted, si c'est les serpents, tu les tues tous. If it is the serpents, you kill them all. Si c'est une plante qui les représente, tu la tailles en pièces. If it is a plant, you destroy it. Si c'est une bouteille d'eau, if it is a bottle of water, quand tu pars d'ici, when you go from here, tu casses. You break it. Si c'est une corde qu'on t'a dit d'attacher au rein. If it is a thread that you tie on your... Tu te lèves discrètement, tu vas vers les toilettes, tu coupes ça tout de suite. You rise up secretly, go to the toilet and cut
at it right nous, now. Nous étions à Boaké. We were in Boaké. Une femme est venue. A woman came. Elle dit, c'est ça, pasteur, c'est ça, pasteur. And she said, pastor, this is it. Elle, elle m'a remis une corde. And she gave me a thread. Le marabout avait dit que je dois attacher au rein. The marabout said that I should tie it on my waist. Il avait dit que personne ne voit. He said that no one should see it. Et elle dit le marabout avait dit que même si un pasteur me dit d'enlever que je n'enlève pas. And she said that the marabout told her that even if a pastor told her to remove it, she should not do it. Et elle dit dans toutes les églises où elle est partie, elle n'a jamais montré, elle n'a jamais enlevé. And she said that in all the churches where she went, she has never taken it away. Moi, je ne prêchais même pas contre les cordes. I myself was not preaching. Mais le Saint-Esprit, but the Holy Spirit, était présent. Was present. Il lui a donné l'ordre. And he d'enlever cette idole. And gave her the order to remove that idol. Elle a coupé ça là sur place. Cut it there on the spot. Et nous l'avons béni. And she came and gave it. Elle est sauvée. She saved. Elle est sauvée. She saved. Elle est sauvée. She saved. Si tu es dans la salle, if you are in this hall, si tu as honte de ton passé, if you are ashamed of your past life, et si tu regrettes, if you regret, si tu veux donner ta vie à Jésus, if you want to give your life to Jesus, pour quitter cette idolâtrie, to leave this idolatry, pour abandonner ton cœur endurci, to forsake your hardened heart, si tu es sérieux, if you are serious, you are earnest, on t'a invité, c'est vrai, you've been invited, it is maintenant, true. Maintenant, approprie d'invitation toi-même. But now you must approprie toi de l'invitation. You must make of this invitation your own. Fais comme si on ne t'a pas invité, comme si c'est toi-même qui t'es levé pour venir. Do as if you have not been invited. Do as if you rose up yourself. Récupère ces bénédictions là. Take this blessing. Si tu ne le fais pas, la personne qui t'a invité, Dieu l'a déjà béni. If you don't do it, the person who invited you is already blessed. Décide que toi-même. Decide that you yourself. Tu as de l'âge. You are mature. Pour comprendre que Dieu t'aime aussi. To understand that God also loves you. Comme il aime ceux qui ont rendu témoignage. As he loves those who testify. Et décide maintenant. And decide now. Avant qu'on ne commence les supplications de ce jour. Before we start the supplications of this day. Commençons par ton entrée au ciel. We start by your entrance into heaven. Si tu es en haut. If you are upstairs, tu es dehors, you are outside, tu es dans la salle, you are in the hall, tu es invité ici, you have been invited here, lève ta main, raise your hand. Est-ce qu'il y a, oui, venez. Yes, yes, come here. Que tout cela vienne maintenant. Let all these people come here now. Fuyez la colère de Dieu. You must flee from the wrath of God. Oui, venez, descendez. Yes, come. Tous ceux qui veulent donner leur vie à Jésus, venez rapidement. All those who would like to give their life to Jesus, come right now. Hallelujah. Venez rapidement. Come now. Venez rapidement. Come speedily. Lève-toi et viens. Rise up and come. N'attends pas un encouragement particulier. Do not wait to be encouraged by someone. Dieu t'a déjà parlé. God has already spoken to you. Tu dois obéir. You must obey. Si tu n'obéis pas. If you don't obey, tu as écouté sa parole. You have listened to his word. Il va te dire, he will tell you, comme tu ne m'aimes pas, as you don't love me, va aimer le monde. Go and love the world. Et ton cœur sera mauvais davantage. And your heart will be more bad. Lève-toi et viens. Rise up and go and come. Si tu avais abandonné Jésus, reviens, lève-toi, tu viens. If you had abandoned Jesus, rise up and come. Si tu es dans une dénomination, if you are in a denomination, peut-être à la chorale. Maybe you are singing the choir. Peut-être que tu es pasteur ou diacre. Maybe you are a pastor or a deacon. Si le Saint-Esprit, if the Holy Spirit, est en train de te parler, is speaking to you, que deviens membre de cette église, telling you that you should become a member of this church. Si tu as entendu cette voix ce soir, if you have heard this voice tonight, ou bien si tu as entendu avant de venir, Dieu t'avait déjà parlé. Even before coming, God already spoke to you and told you. Lève ta main. Rise up. You raise your hand. Est-ce qu'il y a une autre personne?
Is there such a person here? Acclamons pour Jésus-Christ. So let us clap for Jesus. Acclamons pour Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Levez vos mains. Raise your hands. Dites Seigneur Jésus. Say Lord Jesus. Pardon tous mes péchés. Forgive all my sins. Je décide ce soir. I decide tonight. De te donner ma vie. To give you my life. Je décide ce soir. I decide tonight. D'abandonner mes péchés. To forsake my sins. Je n'ai rien gagné. I've got nothing. Au contraire. On the contrary. Je suis devenu fou. I became fool. J'ai perdu la sagesse. I lost wisdom. J'ai perdu le discernement. I lost understanding. Et mon cœur se corrompt chaque jour. My heart is corrupted every day. Je croyais que j'allais m'améliorer. I thought I would be improve myself. Mais les choses ne font que s'empirer. But things are getting worse. Je décide ce soir. I decide tonight. De me tourner vers toi. To turn my, to turn je to you. Me donne à toi. I give my life to Prends-moi. You. Prends-moi. Take me. Prends-moi. Take me. Pardonne-moi. Forgive me. Pardonne-moi. Forgive me. Délivre-moi. Deliver me. Délivre-moi. Deliver me. Et guéris-moi. And heal me. Libère-moi de tous mes fardeaux. Release me from all my burdens. Libère-moi de tous mes fardeaux. Deliver me from all my burdens. Frère, tendons les mains vers et demandons à Dieu d'accomplir les desseins dans leur vie. Let us stretch our hand toward them and ask God to fulfill His goals in their life. Dieu va agir dans vos vies. God is going to work in your life. Dieu va agir dans vos vies. God is going to act in your life. Même si vous étiez maudit. Even if you were cursed. La malédiction est brisée. The curse is broken. C'est ceux qui étaient en prison. Those who were in jail. La prison est cassée. The jail is broken. Ceux qui étaient dans les chaînes. Those who were in chains. Les chaînes sont brisées. The chains are broken. Ceux qui étaient en captivité. Those who were in captivity. Vous êtes délivrés. You are delivered. Libre. Free. Libre. Free. Libre. Free. Jésus vous délivre. Jesus delivers. Jésus vous pardonne. Jesus forgives. Jésus vous guérit. Jesus vous délivre. Jesus delivers. Jésus vous pardonne. Jesus forgives. Jésus vous guérit. Jesus heals. Jésus vous restaure. Jesus restores. Jésus écrit vos noms. Jesus writes your name. Écrive vos noms. He writes your name. Dans le livre de vie. In the Lamb book of life. Jésus fait de vous. Jesus makes des enfants de Dieu. Children of God. Des enfants de Dieu. Children of God. Jésus fait de vous. And Jesus makes des hommes et des femmes. Men and women. Établis dans les desseins de Dieu. Establish the goals of God. Établis dans les desseins de Dieu. Establish the purposes of God. Jésus fait de vous. Jesus makes of you. Ses frères. Brethren. Ses frères. His brethren. Ses co-héritiers. His co- Jésus vous bénit. Amen. Amen. Acclamons pour Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Alléluia. Praise the Lord. Donnez-leur les chaises, on continue parce que si on s'arrête, on va perdre le temps. Give them chairs and then we continue. Vous allez vous asseoir et tout ce qu'on va demander, Dieu vous demande aussi, vous êtes déjà des nouveaux-nés. You Dieu, are, vos noms sont dans le livre de Jésus. You are newborns and your name are in the book of Jesus. Whatever vous, we ask, you also ask. Vous pouvez aussi prier. You can also pray. Même si vous même s'il faut apprendre ça maintenant, commencez. Even if you have to learn it now. Mais ne faites plus de signes que vous ne comprenez pas. Do not make signs that you don't understand. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Hallelujah. Praise the Lord. Frère, tu vas demander à Dieu de pardonner. Brother, you are going to ask God to forgive. Dis à Dieu de Tell pardonner. God to forgive. Dis-lui que la situation de ta famille est grave. Tell him that the situation of your family is serious. Dis-lui que nous avons commis toutes ces choses-là. You said that we did all these things. Dis-lui que et nous souffrons, nous souffrons. And we suffer, we suffer. Dis à Jésus, la réalité c'est que nous souffrons. Tell Jesus, the reality is that we suffer. Si tu vas même au village, even if you go to the village, si tu vois la condition de certaines personnes, if you see the condition of some people, tu n'as plus envie d'aller au village. You no more want to go to the village. Tu ne sauras pas par où commencer pour aider quelqu'un. You don't know even where to start to help someone. Des maladies, des morts, des infirmités, des pauvretés, le célibat. Infirmities, death, poverty. And singleness. Les enfants sans père abandonnés. Children without father abandoned. Les divisions. Divisions. Des gens qui ne se parlent pas depuis des années. People who don't speak to one another since years. Certains qui se battent avec les machettes.
Some are fighting with machetes. Des vols, des adultères. Theft, adultery. Dis à Dieu, nous avons commis toutes ces choses. Tell God we have committed all these things. L'adoration des serpents. The worshiping of serpents. Des masques. Masks. Même dis à Dieu, même les poissons qu'on mange, nous avons adoré les poissons. We have adored fish. Les oiseaux. Birds. Dis à Dieu, nous souffrons. Tell God we suffer. C'est la misère. It is misery. Ta parole est vraie. Your word is true. Ta colère. Your wrath se manifeste chaque jour. Is manifested every day. Ta colère. Your wrath est contre nous. Is against us. Nous reconnaissons. We recognize que nous avons péché. That we have sinned. Nous nous sommes égarés. We are lost. Nous nous sommes égarés. We are lost. Même ceux qui ont donné la vie à Jésus, even those who gave their life to Jesus, ils sont superficiels. They are superficial. Ils ne font que danser. They are just dancing. Ils n'ont pas abandonné la haine. They have not abandoned hatred. Ils n'ont pas abandonné les querelles. They have not abandoned quarrels. Oh Père. Oh Father. Oh Père. Oh Father. Aie pitié de nous. Have mercy on us. Envoie ta délivrance. Bring your deliverance. Révèle Jésus-Christ. Reveal Jesus. Dis à Dieu, oh Père. Oh Father, ramène-nous. Bring us back. Révèle-nous. Reveal ton fils Jésus-Christ. Your son Jesus. Dis à Dieu. Tell God. Révèle. Reveal to à us. À ma famille. To my family. Ton fils Jésus-Christ. Your son Jesus. Pour le salut. For the salvation. Pour le salut. For salvation. Dis oh Père. Say oh Father. Que les masques soient abandonnés. Let masks be abandoned. Les reptiles. Reptiles. Les arbres. Trees. Que des forêts soient taillées. Let forests be destroyed. Que ces idoles soient renversées. Let these idols be overthrown. Que Jésus soit le Seigneur adoré. Let Jesus be the Lord, worship Lord. Crie vraiment au Seigneur. Cry out to the Lord. Prions ensemble. Let us pray together. Dis, oh Père éternel, oh Father Lord, je sais que tu nous as livrés, that you have given us over, au penchant de nos cœurs, to the inclination of our hearts. Dis, au nom de ton fils Jésus, say in the name of your son Jesus, je te supplie, I plead with you, ramène-nous. Bring us back. Aie pitié de nous. Have mercy on us. Ouvre nos oreilles. Open our ears. Que la parole soit comprise. Let your word be understood. Que tes voix soient connues. Let your ways be known. Seigneur. Lord. Ne nous abandonne pas au penchant de nos cœurs. Do not forsake us to the inclination of our hearts. Ramène-nous, ramène-nous. Bring us back. Bring us back. Continue à prier. Dis, oh Seigneur Jésus. Say, oh Lord Jesus. Souviens-toi de ta parole. Remember your word. Dans Jean chapitre 12 verset 32. In John chapter 12:32, tu as dit, you said, et moi, and I, quand j'aurai été élevé, when I have been lifted up, et moi, and I, quand j'aurai été élevé de la terre, when I am lifted up from earth, j'attirerai tous les hommes à moi. You shall draw all men to me. Dis Seigneur, say Lord, souviens-toi de cette parole. Remember this word. Tu as déjà été élevé de la terre. You have already been lifted up from earth. Attire-nous à toi. Draw us to you. Attire mes parents à toi. Draw my parents to you. Attire nos familles à toi. Draw our families to you. Attire nos enfants à toi. Draw our children to you. Dis, oh Père. Oh Father. Attire nos enfants à toi. Draw our children to you. Change leur cœur. Change their heart. Attire-les à toi. Draw them to you. Selon ta promesse. According to your promise. Contenu dans Jean chapitre 12 verset 32. Continue à prier maintenant. Continue to pray. Tu
Tiens-toi debout, tu continues à intercéder. Tu lèves tes mains au ciel. Stand up on your feet and continue to intercede. Raise your hand up. Tu lèves tes mains au ciel. Raise up your hands. Tu dis à Dieu. Tell God. Qu'aucune principauté ne retienne un seul membre de ma famille. Let no principality keep any member of my family. Dis à Dieu. Tell God. Que les hauteurs soient renversées. Let heights be overthrown. Que les principautés soient renversées. Let principalities be overthrown. Que les membres de nos familles soient libres. Let the members of our family be free. De se lever et servir Jésus. And serve Jesus. Continue à intercéder pour continue to intercede. Agis de telle sorte. Act in such a way. Que tout le monde dira c'est Dieu qui agit, c'est Dieu qui agit. Anybody can say that it is the hand of God, it is God. Que tout le monde dise c'est la main de Dieu, c'est la let main de Dieu. Let anyone say it is the hand of God, it's the hand of Jesus. Dis que des ivrognes soient délivrés. That all those who see be delivered. Les prostituées délivrées. Prostitutes delivered. Les paresseux délivrés. Les drogués délivrés. Drug addicts delivered. Les malades guéris. Sick people healed. Les pauvres délivrés. Poor people delivered. Délivrés, délivrés, délivrés. Delivered, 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 delivered. De toutes formes d'infirmité, toutes sortes d'infirmité. From any sort of infirmity. Toutes sortes de délivrance, toutes sortes de délivrance. All sort of deliverance, all sort of deliverance. Agis, oh Père, agis maintenant. Work, oh Lord, work a miracle. Agis, agis, work agis. Miracles. Agis, agis. Act, act. Agis. Dis Père. Qui est de délivrance authentique. Let them be genuine deliverances. De toute forme de religion. Like any kind of religion. Entre dans la famille. Get into the family. Règne, règne, règne. Reign, reign, reign. Triomphe, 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 triomphe. Triumph, triumph, triumph. Règne, règne, règne. Reign, reign, reign. Triomphe, triomphe, triomphe. Triumph, triumph. Lève tes deux mains. Raise your two hands. Dis Seigneur. Say Lord. Je te rends grâce. I give you thanks. Parce que tu m'as délivré de cette folie. Because you have delivered me from this foolishness. Je te rends grâce. I give you thanks. Parce que tu m'as sauvé de cette folie. Because you have saved me from this madness. Ce que je te demande maintenant, c'est de prendre ma famille. Take my family now. Je te la consacre. I consecrate my family to you. Je te la consacre. I consecrate my family to you. Que toutes les idoles soient maudites. Let all the idols be cursed. Que toutes les idoles soient bannies. Let all idols be canceled. Et tous les captifs libérés. All the captives released. Entre et règne. Get there and reign. Entre et sois adoré. Get there and be adored. En esprit et en vérité. In spirit and in truth. C'est toi le vrai Dieu. You are the true God. C'est toi le vrai Dieu. You are the true God. C'est toi le vrai Dieu. You are the true God. C'est à ton sujet qu'il est écrit. It is written about you. Ils ont percé ses mains, ils ont percé ses pieds. They have pierced his hands and his feet. C'est toi, c'est toi, c'est toi. It is you, you, you. C'est toi le Messie. You are the Messiah. C'est toi le Christ de Dieu. You are the Christ of God. C'est toi le Messie. You are the Messiah. Que tout le monde le sache. Let everybody know. Que les écailles tombent. Que le voile soit déchiré. Let veil be torn. Que les plus incrédules. Let all those incredulous. Soient délivrés de l'incrédulité. Maintenant proclamons que Jésus règne. Jésus règne. Now let us proclaim that Jesus reigns. Jésus règne. Jésus règne. Jesus reigns. Jésus règne. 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 Jésus règne, Jésus règne, Jésus règne, Jésus règne, Jésus règne. Tu vas proclamer que les démons qui ont trompé, qui ont menti à nos familles, qui protègent, ils rendent prospères, ils guérissent, que sont des menteurs. Tu proclames que c'est Jésus qui pardonne, qui guérit, qui délivre, qui rend prospère. C'est lui le vrai Dieu. Tu proclames. Pendant que tu proclames, il y a la guerre dans les cieux sur la terre. Donc proclamons-le. So let us proclaim that Jesus, he is the true God. Jésus-Christ.
qui pardonne. C'est Jésus qui pardonne. C'est Jésus qui clame. Jésus sauve. Jésus guérit. Jésus délivre. Jésus rend prospère. Jésus est Seigneur. Jésus est Seigneur. Il est là. Il est là. Il est vivant. Jésus est vivant. Jésus est vivant. Jésus délivre. Jésus délivre. Jésus délivre. Les idoles sont des menteurs. Les idoles sont des menteurs. Tous les démons sont des menteurs. Satan est un menteur. Kola bakashanda ramasanga ramakala masa. Koro kasende kerta yanda masombo. Dis, je proclame. Say, I proclaim que Jésus that Jesus a vaincu toutes les sectes qui trompent ma famille. I destroyed all the sects that deceive my family. Tout l'occultisme est banni. All the worship there is C'est banned. Jésus qui est roi. La Rose-Croix est vaincue. La franc-maçonnerie est vaincue. Les Maïkari vaincus. Le Vaudou vaincu. Les masses vaincus. Toutes les fausses religions vaincues, vaincues, vaincues. Jésus. Le chemin, la vérité, la vie. Le chemin, la vérité, la vie. Dieu, au nom de Jésus. Say the name of Jesus. Nous renversons l'idole de l'argent dans la famille. We overthrow. Nous libérons la prospérité. We release prosperity. Afin que les gens soient riches pour Jésus. So that people be rich for Jesus. Mais nous détruisons. But we destroy. L'adoration de l'argent. The worship of money. Qui fait qu'on poursuive l'argent et qu'on n'ait même pas l'argent. To make us pursue money and we don't have money. Que l'argent que le diable a caché. Let money the devil are hidden. Pour tromper les hommes. We deceive men. Que s'ils l'adorent, il va leur en donner. And that if they worship him, they will Nous give him. Cassons ce mensonge. We break this Nous libérons les richesses pour tout le monde. We release riches Et for pour everybody. La gloire de Jésus-Christ. And for the glory of Jesus. Continue à prier. Lève ta main droite. Rise your, raise Dieu, au nom de Jésus. Say the name of Jesus. Nous libérons. We release tous ceux qui sont bloqués dans les études. All those who are blocked in their studies. Nous les délivrons. We deliver them. Continue à prier. Continue to pray. Lève ta main droite. Raise your right Dieu, au nom de Jésus. In the name of Jesus, nous libérons. We release tous ceux qui sont bloqués dans les affaires. All those who are blocked in the business. Nous brisons les adversités. We break adversity. Nous libérons la voie. We release the way. Continue à prier. Dieu, au nom de Jésus. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Nous libérons. We release tous ceux qui sont bloqués. All those who are blocked dans leur carrière professionnelle. In the professional Nous career. Les délivrons. We deliver them. Nous brisons les obstacles sur le chemin. We break the obstacles on the way. Continue à prier. Continue to pray. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Nous brisons le célibat. We break singleness. Nous libérons la bénédiction du mariage. We release the blessing of wedding. Comme un miracle. As a miracle. Que cela soit dit, c'est un miracle de mariage. Let it be said that it is a miracle. Nous libérons, nous libérons. We release, we release. Lève ta main droite. Raise your right hand. Nous annulons tous les mariages démoniaques. Say that we cancel any Nous les annulons au nom de Jésus. We cancel them in the name
name of Jesus. Partout où il y a mariage avec les esprits. Wherever there is a wedding with the spirit. Nous condamnons d'abord. We condemn them. Et nous jugeons. And we judge. Et nous les annulons. And we cancel. Nous les annulons. We cancel them. Nous enlevons les alliances de chaque mère, de chaque mère, de chaque mère. We take out the chaque mère, chaque mère. Et nous proclamons and we proclaim les vrais mariages true weddings selon la parole de Dieu according to the word of God. À la lumière, dans le monde ambiant. In the world, continue à prier. Continue. Duri dal basada kabari kabasona, duri abakase biri kabara di kara masida kama, duri dal basana nama yeba raya basena, duri abakala basana rakasena. Prends ton frère dans la main. Take your brother by your hand. Prends ton frère par la main. Take your brother by his hand. Dis père. Say father. Exauce-nous. Grant us. Exauce-nous. Grant us. Parle-lui, dis-lui que s'il ne nous exauce pas, nous allons aller chez qui? Tell him that if he does not grant us, to whom shall we go? Dis-lui que nous savons que s'il est pour nous, nous n'aurons pas d'adversaire. Tell him that if he is with us, we shall have no adversaries. Prions ensemble. Let us pray together. Oh Père, exauce-nous. Exauce-nous. Lève ta main droite. Raise your right hand. Dieu, au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Nous nous levons contre la sorcellerie. We rise up against witchcraft. Et toutes ses œuvres. And all its works. Dieu, au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Nous vous dispersons. We scatter. Nous dispersons vos assemblées. We scatter their assemblies. Nous divisons vos langues. We divide the language. Nous divisons vos langues. We divide your language. Nous brisons vos orgueils. We break. Nous annulons toutes les attaques. We cancel all your attacks. Visant à causer des morts précoces. Aiming to cause premature death. Toutes vos pratiques anciennes et modernes. All your ancient and modern practices. Nous les annulons. We cancel them. Nous les rendons impossibles. We make them impossible. Nous vous désorganisons. We disorganize you. Et nous enchaînons les démons que Satan vous a donnés. And we enchain the demons that Satan gave you. Tous les démons mis à votre disposition. All the demons. Nous les enchaînons, nous les enchaînons, nous les enchaînons. Nous les enchaînons, nous les enchaînons, nous les enchaînons. Put them in chains. Enchaînons, nous les enchaînons. Put them in chains. Bagala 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 bagala. Dis nous proclamons. Say we proclaim qui resteront enchaînés that they will remain in chains jusqu'au retour de Christ. Until Jesus enchaînés, comes. Enchaînés, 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 enchaînés. Chains, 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 chains. Tu peux t'asseoir. Get seated, please. Tu t'assois, tu restes calme. You sit down and you remain calm. Tu contemples dans ton esprit la victoire. You behold victory in your spirit. C'est ça aussi la foi. This is faith. Cette capacité de contempler déjà ton succès. This ability to contemplate your success. Comme une chose acquise. As something that is already acquired. Et ça va s'accomplir. And it will be fulfilled. Il y aura des conversions. There will be conversions. Toi-même tu vas douter. You yourself you doubt. Quand certaines personnes vont te dire qu'elles ont cru. When some people will tell you they have believed, il faut pas, faudra pas douter. Do not doubt. Parce que ça sera un miracle. Because it will be a miracle. Certaines personnes vont s'approcher de toi. Some people will come near you. Tu pourrais te demander, mais est-ce que c'est pour le bien ou le mal? You could even ask yourself if it is for good or evil. Ne crains pas. Do not fear. Dieu a brisé l'inimitié. God has broken enmities. Enmity. Déjà qui te faisaient la guerre. Some people who were fighting against you vont beaucoup regretter. They will regret a lot. De t'avoir persécuté. To have persecuted you. Ils vont te chercher. They will seek you. Activement. Actively. Il n'y aura pas de confusion. There won't be any confusion. Ça ne sera pas que tu ne sais même pas ce qui arrive. It's not that you will not know what happens. Ça sera clair. It will be clear. Qu'ils reviennent pour la paix.
that they are coming back for peace. Ne faudra pas craindre. Do not fear. C'est le Seigneur qui t'honore. It is the Lord who is honoring you. Certaines maladies vont disparaître. Some sicknesses will disappear. Certaines maladies vont disparaître. Some sicknesses will disappear. Tu vas seulement réaliser que tu n'es plus malade. You will only realize that you are no more sick. Tu ne sauras même pas quand tu as été guéri. You will not even know when you've been healed. Quand tu rendras ton témoignage, when you shall testify, tu ne connaîtras pas le jour de ta guérison. You will not know the day of your healing. Le Saint dit, j'ai divisé leur langue. He said that I've divided their langues. I've divided their tongues. J'ai divisé leur langue. I've divided their tongues. J'ai divisé leur langue. I've divided their tongues. Et tu auras des nouvelles. You have news. Tu sauras. You shall know qu'ils ont été dispersés. That they have been scattered. Il dit, je te donnerai des signes. He said, I will give you signs. Parce que je veux qu'on m'adore. Because I want to be worshipped. Comme un Dieu qui délivre. As a God that delivers. Je ne fais pas mes choses en cachette. I don't do things in secret. Je manifeste ma délivrance. I manifest it. Pour que tu me for you to know que tu m'adores, and for you to adore que tu m'adores, for you to worship que tu m'adores, for you to worship me. Kuna baka sharga la sharga, kuru baka sharga la baka sharga la baka sharga, kuru baka sharga la baka sharga baka sharga la baka sharga la baka. Tu peux commencer à dire merci à Jésus. You can start giving thanks to God, to Jesus. Les yeux fixés sur la victoire de ce soir. Your eyes fixed on the victory of tonight. Qui a un témoignage? Who has a testimony? On peut écouter deux, trois, cinq témoignages. We can listen to maybe two or three testimonies. Soyez concentré. La guerre, la be concentrated. Tu peux faire comme ça que ton ennemi est en train de déménager. Quand tu es distrait, il dépose encore les bagages. Donc tu restes concentré. So you remain concentrated. Et l'équipe de délivrance de quelqu'un malfait, vous le prenez parce qu'on continue simultanément. Je suis la sœur Sylvie Anne et j'ai pour fils de disciple le pasteur Bapol. Tout à l'heure, lorsque nous étions en train de prier pour la conversion des membres de nos familles, j'ai commencé à prier pour les membres de ma famille et j'ai commencé à voir que les personnes qui n'avaient pas encore donné leur vie à Jésus ont commencé à rentrer. Ces personnes étaient enchaînées. Il y avait des menottes sur les mains. Mais lorsque ces personnes rentraient dans le temple, les mains ont commencé, les chaînes ont commencé à être brisées. Et ces personnes rentraient. Dès que les membres de ma famille rentraient, elles changeaient d'habit en même temps. Elles étaient habillées en blanc, comme une robe. Ces personnes avaient porté des habits blanches. Et chaque membre de ma famille rentrait. Et j'ai reçu que ces membres-là allaient donner leur vie à Christ. Amen. Moi, c'est le frère Conan, mon faiseur de disciples, c'est le pasteur Mfort. Le témoignage que je vais rendre, c'est qu'en intercédant pour ma famille, j'ai reçu comme une vision, les arbres même là, c'est comme si ça se découpait. Et ensuite, par la suite, il y a un feu qui est rentré là-bas. Je sais que non, le Seigneur veut délivrer mon village et veut délivrer ma famille. Parce que toutes les adorations de du village et de la famille, sincèrement dit, ma famille était beaucoup ancrée, surtout mon papa. Il est décédé, mais nous aussi, on a mangé sur ces fétiches et autres-là. Donc, vraiment, le Seigneur est en train de faire du travail là-bas. Et le second, j'ai passé deux fois le bac, je n'ai pas eu. Par la suite, je me retrouve comme gérant de cabine. Mais j'ai vu que j'ai le bac 2. Le bac A2. Je sais que j'aurai le bac. Amen. Gloire à Dieu. Je suis le frère Drogue Richemont. Je suis le disciple du pasteur Méné Boniface. Je voulais dire que pendant qu'on priait tout à l'heure pour libérer les diplômes, pendant qu'on intercédait tout à l'heure, tel que le pasteur était en train de conduire, j'ai vu là, ici, en vision, un ange ici. Qui nous a bénis avec trois choses. De l'argent. L'argent. Le Seigneur a déversé sur nous de l'argent. Alléluia. La deuxième chose, c'était des alliances, des bagues de mariage. Et la dernière, c'était des diplômes. Bon. Donc, vraiment, je voulais rendre gloire au Seigneur
Parce que c'était des diplômes. Bon, je me dis que c'est des diplômes puisque c'est des bouts de papier. C'est des papiers qui déversaient sur nous. Donc, vraiment, je voulais rendre gloire au Seigneur qui nous a bénis. Et je crois que Dieu nous a bénis. Que le nom de Jésus soit béni. Amen. Jésus-Christ.